Me ɲaŋen na ti i me ɲa ɲaxen da ŋa ni. Ɲi golli, o ma ho mugu harsa de, xa na kan moxo. A xa kun xenxene baane ya ba. La ilaha illallah, soninko. Ke bononte ɲa ni. I ga ma xenxene mani xa dabarini. Allah mani xa tunu no ŋa nde. A na ko na nanti nta xenxene baane ba. Bana ko na nanti kun xenxene baane ya ba. Mani xibaare na maxa no ŋa ni. Nege lemmen na ti i bayire men da ŋa ni. I go an ke ni sere xa huɲa yo. Ye gella ga na ko i me i go da ŋa ni. Har ke ɲi mi bononte ɲa ni. Xa na ri, an da ri kuɲa na ti, bayi kere ɲigo ke yaqqe ke da ŋa ni. Ma ke na ti i kawre ɲigo ke yaqqe ke da ŋa ni. A xa kun cere xa honi hinna mane xa yi harsa. Xa ma mollo ɲiga harsa. La ilaha illallah. A toxo ta i ga mari saxa kahina ŋa sanke ŋureya Soninkara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ga no tangana. Kallungoran cangum bononto ɲa ni a na jeniye ɲa xilli, jeniye malonko. An do yaxaren da ho su ko mayramen noxondi, mangunon noxondi. Mani xa n toxo ke bire ke ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ti, "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." La ilaha illallah. Xa taxu xa kompon noxondi de, a xa bakken na maxa gabo xo jahili ganka yaxarun bakken gaboyen moxo. Xa taxu xa kompon noxondi de, here ga nta xa bakke be, xa maxa bugu xo jahili ganka yaxarun bogo moxo. A xa suturinton tanganton pijabunton nan bugu timilingen na maxa ɲaxayi. Yamban pon maxa ɲi sellay. La ilaha illallah. Ke kundu, kuti yelli i gundo yaxarun naxa. Ke kundu, a da yaxarun ŋa, a da koyi nanti na no wa Yalla ga tinten kuno ŋa ni. Ke dingira be i ga no ŋa ni kundu, i ga na i bakka no i maxa bugu xo jahili ganka yaxarun bogo moxo. I ga na ɲi bakka, nan daga noxuyi, i maxa bugu xo jahili ganka yaxarun ga bakka moxo kebe. Suratul Ahzab bana ga ti, "Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Xa ga na yaxarun tirindini yo kuyi, xa ri tirindi hijabun na ɲa xa do yaxarun naxa. La ilaha illallah. Dhalikum atharu li qulubikum wa qulubihin. Ke ɲa sennen ni a xa kun condo munda, a di sondo munda ŋa ni, xa ga nta hella baane ŋa. Jaxasiyen kuti, Soninkara jaxasiyen kuti. A ye lampo xoore ŋa, i gun ŋa kagumu. O na daga wutu, o habando kisimonu ga taxu moxo be yi, o terendun ga ri na haraxu, hijabu be ga ɲi no ŋa ni saxuranu ŋa o ga da bonondi. O su da waro leminaxundi harsa a wa hinna miskinan kanun noxondi. O kuda suma kuɲana, bire lixinten noxondi, jaxo ɲana bire bitanten do bire lixinten noxondi. Wara sokkin kompo ŋari. Maɲo ŋa na i falle na billa garini. I na sokkin kompo yorinten cigindi. I na joxi dinkan kinayi. Joxi lemme ŋa ken joxi dinka noxondi. I na biren kinayi katta kambiran banŋe. A baane ga ra wa taxu nan tuma no ŋa ni. A ga ra i sombin corno a na mini seren ta baka seda. A ga xidi fatana a di kina baane ga ra ɲin no ŋa ni. Dunkuto ŋa kompen ŋa. O gari i ti ken wulli mbalaxu ɲayi. I na yaxarin kompo filli kara. I na kompo naxati siginda batten noxondi. Yaxarin kompo filli kara, i na kompo 10 siginda batten, kompo 8 siginda batten noxondi. A ga na sigi mani xa ɲana ken bire ke ta. I go, an da n gidanu, an da n xoxono, a ga ra xare mu, joxi baane, joxu filli, joxu sikki. A xa ga kuɲa yorini. Yaxarin cuturni minna xayi. A ŋullinten kunu minna xayi. A xa, ku iran binnu xotoran taɲini yaxaren ŋa. 24 hour, 24 hour, 24 leru naxati noxondi. Waxati n kiti an tuma. Pala ke ani tumaranga, o su hayino ŋani, an ɲaxen peti n juma haramiya, ɲaxen peti an juma haramiya. Alle me ke ɲaxen peti n ke juma haramiya, n kere me ɲaxen peti an ke juma haramiya. O su ra kompo kusu karana pala dinka bane hoy na taxo, haragana taxo suru ɲagana no ŋani. La ilaha illallah, yaxarun tumana minna xayi. A ga na i bakka, a na tawilen citi gijen kamma, a hay dangini kundu, kinen xoxono ɲaxen ŋayi, kinen gidanu yaxen ŋayi, kalligo ke yaxen ŋayi. A hay dangini kundu, kinen lemme, kinen gidare me yaxen ŋayi, ɲaxen ŋayi, kinen xoxono lemme ɲaxen ŋayi. Hijabu na minna xayi. O habanu ga ra sutura be toxo maxa, o ra farasa, a joppe gelli gidingollu gari Koduwaranu do Sierra Leone. A do Kongonu, terana hano ngari, inda kompo ngarane ta, ida, a da police line jigina, a da xobin kacce ɲa sigindi. Pala manulli. La ilaha illallah. Ille ngana kare, mangana ntoron tenkundi joxe nga hina nan terenke, amma ga ni sere ga yankinno, amma la haka manga ngalla. A ga na bo joxe ndi bira ba, an kana gungumuro no kembire. O bitte aba mo tuma. Kiyendi Allah ntaro na holla ken tere. Privacy ntoyi, silamaxu nda privacy ɲari ti. A tuyi sariya noxondi, yigo lawa yaqqe murunu saqalle maxu ŋa, soxoba hana kinciga nelle, waxati su ga li ŋa ra faren tanda kingo noxon na daga ɲimi kinen ŋa, ma ke ya he. O kara xa na mi Alla kan moxo. Privacy ntano ŋa ni tagawu noxondi, o yandi bonondi. Debe su ga ri kanpallu ŋa ga i ma xaro debe tana naxa, xaro mbogu me wure. O ndaga taxu gidun kamma dagana. Xaru ndaga taxu jin xannu ŋa. Xaru ndaga taxu hellanun noxondi. O maxa sima nanti biranpi ɲanoyi, biranpintoyi. Korosindi mbalaxun do gundun kaxu ɲani. Ken bire, privacy nto maxa tagawu noxondi. Al istidanu kebe ka a gane Alla digan kanne ɲa xuriyana noxondi. O ra xa sedi. Privacy ntoyi. An da ɲaxe ŋa na sagorono kompedi o karanu kiyen noxone lakken texe. Kallu ngora yogo na ri kon, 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 an na mugu jagarano kon, xana mani xa yere xunne. Ulle ke xana mani xa yere xunne. A, kon an kam ma yaxare, ama ke baganda ŋaxi. Iro amene ga mala hanna tuwani ga lakken cembendi. Ha, kon, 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 a xana mani xa yere xunne. Ana wasa samuntaxu isa. I ga ti kallu ngoro xa moxo moxo sere di mbarantaxa xirindi xarantaxa ho dabarni feren. Ma deben cunda baga seda. Ndaga nda ɲi lakken cembendi. Ku ullu mati ga hube no ŋani. Iyo, amma mulle xaro mollom baka ke hidi. Allahu akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Silamaxun da ku soninkan wagadun ladana da ku xata. Yonkin daga men tadi. Yonkin tumayen tadi. Yonkin lingoyen tadi. Honnan kay kagari vacation ɲay kundu. Xasu sikkiyana maxa, xasu bane, xasu filli. Xada wara di yakke ken xidi. A xa gara naburu liti, a ti na kompo ŋa, i ni soti me noxondi, joxun nan coti me noxondi. Ɲogontiye ɲani keta de. Alla ga no tuyindi o diina ŋa, o na katu tumana, duna mbire ke noxondi. Sa'ad bun Abi Waqas hadisa ke kutuna noxondi, faren ga ti finu sikki, riwaya go finu naxati na gelli saada ɲa, lallingon taxu ɲani, duna lingoye ɲani, duna daga me ɲani, a sondon firiye ɲani, a sondon tenkuye ɲani, a wa gelli ke ŋa, Almaskanul wasi'u. Almaskanul wasi'u. Taxu dingira yurubante. O kuri o di lixindi. Faren ti, lallingon taxu, taxu dingira na lixiya. Yaxaru filli kompe, o da kompo naxati segira saga batten noxondi, joxu filli sikki o su ga taxuno. Yawa son xaran batten ŋa kallu ngoro, kon, kon, ko xana mane xa yere xonne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ala ken bire, hijabu lilo ke kara, xana xa to a gilo xana mun, wona rakken kari yalen ke, a na ɲi, amma xa ɲa taxu gabe, o ɲa tini ma sikkono menu.